Ti Masakbayan. Ti napalabas, iti isasangpat da Eduardo ken Danica ang naggapu ijay syudad. Dagos a kinasarita da ito ni Isadora, tapno matulungan na ni Sani. Dagos nga rod nga inawat ni Eduardo ni Sani, ngagtrabaho kas hardinero. Sinukon nga rod ni Isadora ti kasinsin na iti terminal. Papagayam, denggan tituloy te serya tayo ita alawas a napauluan. Ladawan. Dito'y drama tayo, Ti Masakbayan. Agyaman ako na ititulong mo kanya kinsan. Kung naklakit din, maawanan ako ni ti trabaho. Talagserrakat nga rudan ti kumpanya pagpapaayak iti mano atawan. Awan na nyaman na, insan Sani. Anya nga iti serving at kasinsinta no saan ka atulungan. Amo ka diti asawam nga da ka diti probinsya. Wanin san. Napagsaritaan mi ti umay ko diti probinsya. Sakmay ngay mawagakin ka. Kat imbaglangan tap pinalubusan na kapimanaw. Ay kutuwa na. Tamasapol mo kat nga ruti ag trabaho. No kayat mo insan. Intabit mga niti restaurant. Mabisinak ngaminan. Saanon? Ijay laangan balay da Sir Eduardo ti pangananta. Iti kasta, maam-amom ti amo. Isu ka di ti kasinsin mo, Isadora. Ti agap-apply dito'y balay. Wan sir, iso ni Sani. Naimbag nga orasyo, sir. Kastamat ka na kayo, ma'am. Dani ka tinagan na, insan. Iso ti kakaiso na nga anak ni Sir Eduardo. Kasta ka di? Naimbag nga oras mo, ma'am Danica. Ala ni Manong, Danica, kunayulatan kanyak. Saan da kun nga awagan iti ma'am, ta saan maibagay kanyak. Maragsakan kami unay iti anak ko ang makaamamukan ka, Sani. Isadora, isagana mong timakan. Iti kasta, makapangantayon. Gaputa sigurado ang mabisinan ti kasinsin mo. Mami, mabalin ka di nga aginrolak iti piano lesson ita bakasyon. Kaya't kung amin ti makasursurong ag piano. Ay kat mabalin iho. Basta say-saya atom lakit di ti panagadal mo iti piano. Iti kasta, sana masayang ti magastos. Mami, talaga asay-saya atak ti panagadal ko. Gaputan na bayagan akayat ko at talaga ti makasursurong ag piano. Sa dino nga ron ti plano mapaginrolan iti piano lesson. At dati imbaga kanyak ti may sa classmate ko, Mami. Inted namot tan ti number ti mabalin ang makontak ijay. O di awagam nga ruden adagos. Iti kasta, makapag-enquire kan. Danica, anak, nakasagana ka din iti papananta. Wen papa, da kayo langan ti ururayak. Mapantagumatang iti laptop mo nga usaram iti panag-training mo iti computer. Kat bilang tamasurusuro mo ti agusar iti computer. Isunto ti usaram intun addakan iti regular class. Agyaman ak unay kada kayo papa. Tauray ang pundak laeng. Ipapaayulat tadag iti kasapulak. Nagasat ak unay. Gaputada kayo ti impaay ti Diyos nga agbalin nga adoptive father ko. Ipatpatag kayo unay, papa. Ipatpatag kamat unay, Danica, anak. Nagasatakmat. Gaputa impaay na ka ti Diyos kanyak. Gapukan ka, napadasak ti agbalin amay sang ama. Kat ikarik, aramigdag amin akabaalak. Tapno agbalin anapintas ti masakbayam. Nga uray, no saan ka makakita? Insan Sani, nakapanaw ka din? Da Sir Eduardo, kandani ka? Waninsan, kapampanaw da. Ay, kasta ka day. Diyak na si putan ti ipapanaw da. Gaputa kumakmat ngamin ngagdaldalo si Gisalas. Amo minsan, nagasat ni Danica. Gaputa uri no may sa abulsag. Ipatpatiglatan ni Sir Eduardo. Saan na nga ibain nga anak? Kinapudno na. Saan apudpudno nga anak ni Sir Eduardo ni Danica? Ampon na laeng. Ha? Nakita mi idi ni Danica iji palingke.
Nga ong-ongtan ti may sa atendera. Adi naman lamaikan iti uray may salaang at tinapay. Iso aday jay, tinulungan ni Sir Eduardo. Agingga, ana panunot ng ampunan. Ay, kasta gayam. Madamag ko man insan. Awan ka ti asawa ni Sir Eduardo? Ay, awan asawa na. Gaputa sipod nagsina da, iti sigod akaayan-ayat na. Saanan anak kinubya? Kataging ga ita, ti sigod akaayan-ayat na pailaang, ti ay-ayaten na. Dino ading ko, nagadumot ng tilinutom asidaan. Ada ka di okasyon ita. Awan manang. Apay, nalipatam ka din? Ti anya. Kat no kasangay mo ita. Madinsa na ita na. Agkabaw kan samet ten manang Belinda. Na, kastaya. Uray tipik sa ita, nalipatak pa yun. Ay, kastoy sa talagan ti bumakit. Iso nga anutin sa ganak amakan, ta ita ti panagsubli na iti agiinak diti balay. Ay kat nasaya at ano kasta. Tapno adamot ka duwata nga ag-celebrate iti kasangay ko. Naragsa ka pa nagkasangay mo manang. Urayam lang terigalumikan ka ha. Napanpay ngamin kat gimatang na bakit iti sagot mi parakan ka. Ita tanagatang tanti laptop mo. Mapantamang bit gumatang iti cake, Danica. Uray naklangan ni Jay Lugan. Tapno saan kan amarigatan amag na. Okay, Papa. No kasta ti kunayo. Apay agumatang kayo iti cake. Tapno adda pagsasangwan tayo a merienda kada Isadora kan sani. Kan maysa, special da ito yung aldaw para kanyak. Ha? Apay, Papa. Adda ka di okasyon ita? Awan, anak. Isu nga special kanyak da ito yung aldaw. Gaputa kasangay ni Belinda. Kan iti mismo akasangay na. Ti panangsungbat na iti ayat ko, nga edat-daton ko kankwana. Kasta ka di, Papa? Isong matlagayam akasla inspirado kayo ita. Gaputa malaglagip yumanen ti sigod akaayan-ayat yu. Sige nga rin, Papa. Ingkay gumatangan iti cake. Tapno makaawid tayon, ijabalay. Wow! Nagimas matan to'y cake ngayon sangput yaw, sir. At dapay nakasurat a happy birthday. Asino ka diti agkasangay ita? Ita ti kasangay ti sigod akaayan-ayat ni Papa, manang. Ha? Isada ita, sakbay anagawid kami. Dimagas kami agim matang iti cake. Talaga mo't anak po no ti panagayat yu iti sigod akaayan-ayat yu sir. Bilibak ka na kayo. Gamuta iti lasod kinasurok at talo adikada. Saan kayo lataan na addaan iti sa bali anobya? Siguro na ita kan ni Insan Isadora. Anya? Nukasta. Pagin inistoryaan dak gayam kan ni Isadora, kabayatan ti kaawan mi dito'y balay. Ikwasa. Hala ka, manang Isadora. Ungtan na ka ni Papa. Ha? Saan mat, iha? Saan ak nga agungat? Nagrabaw mat tan tirason, tapno agungat ak kan ni Isadora? Malakit din. Ang merienda tayon. Italang manan nga irwar mo ti laptop mo, manang Belinda. Saan ka ni anay ta laptop ti inusar mo? Hindi mangisursuro kay ti may nga eskwelaan di abroad? Wen, naimbaglaangan. Tada ti offer kanyak a seminar iti computer para kadagiti visually impaired iti abroad. Kat iso ti makagapo, no apay anasursurok ti agusar iti screen reader. Talaga moderno itan ti panawan. Uray gayam nagiti bulsak nga estudyante kat high-tech matan ti gamit da. Huwan ading ko, dakkel atulong ti teknolohiya kadakwada. Iti kasta, saan dauna yan amarigatan. Iso nga aramidak mo ti amin nakabaelak. Iti kasta, makatulong akmet kadakwada.
Isadora, Sani. Adto iti sweldoyo para itaabulan. Agyaman sir. Apagiso. Imawag kanyak ni bagat ko itay. Kasapulan na kano ti kwarta. Tadandanin maibus ti gatas ti anak mi. Tangay makitak anapintas ti trabaho, kaya nagagat ka. Ingatok ti sweldom, Sani. Kanuray si ka, Isadora. Maingatom anan ti sweldom. Ay, agpaisaw, sir. Ay na, agyaman kami unay kada kayo, sir. Dakkel atulong daytoy kanyak. Iti kasta, alisto ka makaurnaw. Agyaman kami, sir. Manmano ngamin dagiti kaskada kayo. Nasingpet, kansaan aman ang gundaway iti amo. Isu arumbang laeng nga aramidak met responsibilidad ko kas amo yo. Ket sapay la kuma, tasaan kayo ama umuma kada kami iti anak ko. Ken sapay kuma, tagtultuloy latta ti kinagagat mo, Sani. Tanubilang tasay saya atem latta ti trabahom. Ingatok tumanen ti sweldom. Gab, iho, agrubot ka tamapantamangan iti restaurant. Ni, itaman pa'y nga agawis kayo amangan iti restaurant, mami? Saan kayo kadi abisi ita? Saan, iho? Nalpas ko amin ng dagiti trabaho. Kan kayat ko ag-celebrate ta. Ha? Ag-celebrate? Apay, anya ti okasyon? Awan. Mapanta ag-celebrate, gaputa siyak itantid din iti universidad nga ayan ko. Ha? Wow! Congrats, Dr. Celia. Nimaton ti posisyon mo iti universidad. Amangan pa'y din no si kanto ti sumarunong agbalin a university president. Saan, iho? Ha? Narigat ti trabaho. Ad-ado ti responsibilidad. Kanjak mo't ninamnama dahi ito a posisyon ko ita. Nala, agrubot kan. Taurayin kan ijelugan. Okay, mami. Anya ti kunayo, papa? May sa itan adin ni Tita Celia iti universidad nga ayan na? Wen, anak. Isu nga adada ita kenigab iti restaurant. Tag-celebrate da. Ay, sayang. Saan taan nakasurot? Ay, wingayang papa. Nakasaganan dagiti gamit ko iti papanta kada Tita Celia. Ay, excited ako na makasursuro iti computer. Sino nga tatagbalin at trainer? Ha? Ay, day tatis anta nga mo, anak. Ay, saan tamat ngamin na dinamag iti teacher mo? Angam, mamuantan tumat laeng. Adada, sir. Naikabil amin na nagiti gamit yung kandani kay ti kotse. Saan kayo kadi amangalay ti driver a kadwayong agpasyudad? Saanen? Kabaalak pa'y mati agmaneho. Di ulip-lipatan ti bilin ko, ha? Saan yu abay-bayan ken ni Isadora to'y balay? Aramidin yu kumalata ti trabaho yu nga uray awan kami. Wan, sir. Tungpalan mi amin ka ni Insan Isadora ti bilin nyo. Saan mi abay-bayan to'y balay yo? No bilang tamaibusan kayo iti abasto. Aramatan yu lata ti credit card nga adda ken ni Isadora. Mabayag kami ngamin iti syudad ken ni Danica. Gaputamang rugiak manen amang isuro iti universidad. Ket no maipapanmet iti sweldoyo, saan yu apakadanagan? Gaputamang ipauitak ken ni Isadora. Isuntulaengan ti mangyawat iti sweldom. Manang Belinda, nakasagana ka ka din? Itulod ka nin ti School for the Blind? Wan ading ko, kitkita aglaang tibag ko, amangan ngamin no adda malipatak. Sa bagay, narigat no adda malipatam. Sapay adda papara kita. Iso nga awan ibaon mo no bilang. Panagkunakat, kumpleto mo't amin ang dagiti gamit ko. Gaputaing kabil ko amin nun itibag idirabi. Ala, mapantangarudan manang. Iti kasta, saan ka amala daw iti computer training? Good morning, everyone. Good morning, ma'am. Itati umuna nga aldaw ti computer training dito yung School for the Blind. Maragsakan na punay ang makaamam mo kada kayo amin. Uray da kami, ma'am.
Sakbay amang rugi tayo. Kaya't kupay nga yamam mo tibagik kada kayo. Siyak ni Belinda Gonzales. Sigod amang isursuro ak iti maysa nga universidad dito syudad. Kat adumat laang dagiti na-handle ko a visually impaired students. Kat maragsakan ak unay, gaputa siyak tinapili ti School for the Blind nga agbalin at trainoryo. O anya balasang ko, nasurutam ka di matlaang ti finger position iti computer keyboard? Wen, ma'am. Agyaman ak unay. Gaputan na anos kayo amang isuro. Kunak no saan ko akabailan. Kabailam. Apay ka tinasaan. Basta no adda ti saludsod mo, agdamag ka lang kanyak. Anya itayan tinagan mo? Danica, ma'am. Danica Santos tinagan ko. Aha. Danica Santos tinagan mo, kunam? Mabalin ka di amaamuan no. Asino dagiti dadakkel mo? Anya pa'y dagiti sumaruno ang mapasamak. Papagayam, di uliwayan na denggan, ti paggibusan, ti seryetayo ita alawas anapauwan. Ladawan, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurat para iti radyo, ni Dea Yap. Kan iti direksyon, Virgie Paclay. Musika, Dante Martinez. Computer recording technician, Leonard Ributazo. Isagsagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540. Kanda ito'y nga estasyon. Agyaman kami, itingkay Panang Tarabay.